poput balerine, okreće se lako, oblači ulice i drvo svako. Može slika nacrta celo baš od bele boje. Ta je slika samo bijel kao neka mlada, samo kad je cita zima odao nestra. Voli sneg i zimu, onda čvrsto stoji, a od sunca beži i njega se boji. Kada sneža i na zemlju mraz, vela baba zima, došla je do nas. Nula vetar i donosi sneg, rugaju se deca, oživeo breg. Jure sanke uz veseli poj, pahuljice lete kao zvezda roj. Između stare i nove godine ponoć je stavila granicu. Tada javna otvara svoju prvu snežno-belnu stranicu. Tenjo, snijeg, hladna zima korača po mlazu. Pa šta, svi smo već utrgali s nogom. Ako shvaće, neka dođe, neka svrati, naša kuća će je radosno dočekati. Pa ako je tako sve u redu, neka zima dođe, doboš neka udara, a kada se umori godina stara, neka veselje krene. Srećno vam drugari i nova godina, sa palačinkama, sa krovnjama, sa tufnjama, sa mašama, sa žutim kašama. Sa zekama, bakama, sa sekama, sa dekama. Sa trubama, bubama, sa lepirima, sa šeširima, sa odočarima, poštarima, sa svim dobrim ljudima i stvarima. Za mlek, prezik iz Togora i odlazno prepliva se 200 plavih mora. Krup, zanimljiv film, tako je nazivamo. Za lepo večnom snijegu i ledu živeo jedan pingvin naliku. Zimljiv, pa reče, nije u redu da mome domu sunce pada. Sanja o noćima peščane plaže, prije vetrosti i nebo plavo. Za suncem tugujući znao je da kaže, jednog ću dana otići tamo, pod stikom, danima putujući linijom koja deli sredinu zemljine kore, uz mnogo muke i mnogo znoja, najzad u toplo uplovi more. Leži i uživa u toplom suncu najčudniji pingvin na svijetu, iako ponekad u svome srcu za južnim polom osjeti se. Kolesnija priča. Našega starog kapitana. Da je pancale skalane dana, doktora zdravim kisne vrlo i mama gosta boli ga vrlo. Mata. Bumbar doktor, gdje sam kao? Pošao bumbar na izgled, sam prerušen kao. Na lijetima šaren danas, a na svakom prstu redom prste. Zlatnici. Kada samo pčela neka mala udari sneg u zlak. Kakav putnik, kakav strana, ja znam dobro ko je on. Mada, nosi šaren dan, to je bumbar gotova. Trče navijači da gledaju ko je i u jedna strana i u druga strana. Kad su došli na sred mosta, jedan već sad je jedan s jedne strane, drugi s druge strane. Radimo se svaki se vidio da u kuće došlo ne bi ni sa jedne strane, ni sa druge strane.
voda stigla, počela svuda da se mota, prah i pepeo na noge digla i najavila, bit će života. Od tada zemljom voda vlada, jezera, mora, reke, bare, ledena brda, sneg, ginje, oblak i magla u vidu pare. I sve to radi, sve to služi, čovjek od vode učio davno, da sve se kreće i sve kruži i ništa nije voda. Vodom se hladi kad je vruće, kad je hladno voda greje, voda je spremna na nemoguće, a najvažnije voda se pije. Ta zemlja poznata je pod imenom plava planeta, zato što je veći deo njene površine prekriven vodom. Da li ste znali da je voda jedina supstanca koja se u prirodi javlja u sva 3 oblika? Čista voda ključa na 100 stepeni, a mrzena 0. Da li ste znali da je voda univerzalni rastvarač ili može rastvoriti više materijala od bilo kog drugog rastvarača? A ja na klinac, ste znali da ne ide po vodu ko je vredan, nego ko je žedan? Da li ste znali da potreba za vodom odraslog čoveka iznosi od 2,5 litra do 3 litra dnevno? Da li ste znali da su ljudi od 1990. godine do 2010. godine udvostručili potrošnju vode? Ste znali da stanovnici zemalja u razvoju dnevno potroše samo 10 litara vode na dan, a u modernim društvima se samo na ispiranje WC šolje upotrebi 9 ili čak 12 litara vode? Da li ste znali da zagađena voda utiče na biljke i organizme koji se nalaze u tim vodenim sistemima? Da li ste znali da su reke Visla, Laba, Odra i još neke velike evropske reke postale gotovo sasvim bez riba? Da li ste znali da je svijet trenutno suočen sa najvećom krizom snabdevanja vode, jer broj stanovnika raste, a vodeni resursi su sve manji? Da procjene stručnjaka kažu da oko 1,1 milijardi ljudi nema pristup pijaćoj vodi, 2,5 milijardi ljudi nema obezbeđene elementarne sanitarne uslove, a više od 5 miliona ljudi godišnje umire od bolesti koje su uzrokovane zagađenom vodom. Da li ste znali da je problem vode u svijetu naša krivica?